Saya awali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rekan-rekan mahasiswa semuanya, kita akan memasuki sesi kedua dari mata kuliah materi dan pembelajaran IPS di sekolah dasar. Pada kesempatan ini, pada sesi kedua ini, kita akan membahas terkait manusia dan lingkungannya. Kita tahu di lingkungan itu ada dua komponen. Yang pertama adalah komponen biotik dan juga komponen abiotik. Manusia itu bergantung pada lingkungan. Berarti ada keterkaitan antara manusia dengan komponen biotik dan juga abiotik. Begitu juga sebaliknya. Oleh karena itu, manusia harus mengetahui betul terkait dampak perubahan dan kerusakan lingkungan terhadap kehidupan manusia itu sendiri. Serta manusia juga harus mengetahui bagaimana memelihara dan juga mengelola lingkungannya, termasuk memanfaatkan sumber daya alam yang ada. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.